Phaikoni ni Phaikre Truck CR ni pen Songkre hiniatum NH36 pen NH39 atowar karangkha paduponji. Arni hot happy na farman towar karangkha jipolong AJYCP atumta kachedondon. Japra langso nihang don suri aklamalong APHLC asong jakong kachipherang. Kardom pinipram tam bertalong penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Nagaland pen Meghalaya hoy Karbi Anglong alongle Arnivang nang kepetalong Assam Sarkaratum nang kechilang dun kapangkreve pulote Chief Minister Sarbananda Sonowal pen Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tumaphan Karbi Anglong arlo nang palutlong di dejepan KSA pen chisik nang kokpopusi Bijoy Be Ningje. Nagaland pen Meghalaya hoy along Karbi Anglong alongle anathu Arnivang ta nang kepet ing tontelang. Lasolong Karbi Anglong Autonomous Council pen Assam Sarkaratum kikhang dun jiaphan thangnat ang theke theklong le derejok pini Karbi Anglong hamphangasong kedo an thorpaksi non kebangchi Phaikoni ni Phaikre Truck CR ni pen Arni hot happy na pharman NH36 pen NH39 Nagaland anat kacheleng ahormu hotar karthang agari rangkhanang ko popusi Nagaland Sarkaratum aphan kether padopon towar karangkha hot hamphangasong atum pen kehang kapadopona tengki Nagaland lapen Meghalaya hoy alam kia puthak Assam Sarkaratum kithir thip kachungwai pado serak nangji Karbi Anglong along le along Nagaland Sarkar pen Rilan Bastialong longle apata kipiatu maphan Prabjin pen ing thanangji Nagaland Sarkaratum jakong citizenship aronre pen Karbi Anglong along le along hemnang kachikin doan terek lap nangji Aprang pen kithir thip aduya hoy kachipang thekanu jok isi pen Truck anke rongarat lapen Nagaland Sarkaratum cherap takpen kithor lapajok non puthat sesom thujek nang chipusi ason kehang padopon আমি আগুৱাই যোৱাত আমাৰ যেহেতু আমাৰ প্ৰগ্ৰাম ইকোনমিক ব্লকেট নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্টলৈ নাগালেণ্ড চৰকাৰলৈ যেহেতু আমি ডিক্লেয়াৰ অলৰেডি কৰা হৈছে যে অহা 17 নৱেম্বৰৰ পৰা আমি নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্টক ইকোনমিক ব্লকেট আমি ডিক্লেয়াৰ কৰিছোঁ আৰু সেই ডিক্লেয়াৰেশ্যনত আমি এতিয়া গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন লগত একেলগে আমি কাম কৰি যাম আৰু ৰাইজৰ লগত আমি কাম কৰি যাম তাত আমাৰ ডিমাণ্ডটো এইটোৱে থাকিব যে ইমিডিয়েট ইনিচিয়েটিভ অফ বোথ নাগালেণ্ড এণ্ড আসাম গভৰ্ণমেণ্ট ফৰ পাৰ্মানেণ্ট বৰ্ডাৰ সলিউশ্যন আৰু নম্বৰ 2 কেঞ্চেলেশ্যন অফ লেণ্ড পটা অফ যিটো ৰিলান বস্তি ফ্ৰম নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্ট যিহেতু এইটো মানে ইলিগেলি তেখেতসকলে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিত পটা দি আছে সেইটো ইলিগেলি মানে ইমিডিয়েটলি এইটো ষ্টপ কৰিব লাগে KSA Maipu Bijoy Be ahin pen Assam Sarkar aphan kachoneng ripon thua tengki Karbi Anglong along leta Assam along le lupu matha pulote kache song pen munit pathi sinangpu angdengan ki inghong nang nilo bonta Meghalaya pen Khanapara malok jongsi asap bak long lena ke pet arki dolote dong sekot pen Assam Sarkar pen kache raidun asyang tong kachibidon prapik Sita Nagaland pen Karbi Anglong ahoy along alama munit inutbak thilot ofisi Assam Sarkaratum ase nang chibidon chakumapusi KSA Amaipu Bijoy Be Assam Sarkar aphan karjupado Jongsi Assam Sarkaratum Karbi Anglong along le aduya hoy along nang chirabdon ingtung tepulute Karbi Anglong aradaphan autonomous state tidetra amethang ajakong ateng pen pachirap noipura Assam Sarkaratum Central Sarkar aphan pudak noiputa Bijoy Be Assam Sarkar aphan pachinipon Halapu Simian Rong Parkanin Jatengke NH36 pen NH39 atowar karang khajapan ninghang he Bonta ajak dingkul pen Karbi Anglong pen Nagaland ahoy alamsi kang tonterek ajoksi sai jokje pen dengko nang kokle Lasi non towar karang khasai kedengalong kopine kaseksak dokok pulote Assam Sarkar pen Nagaland Sarkar atumsi adaiche enang jipusi rong parasang hopen pachinipon borderot ba Karbi Anglong Dimapur border তো বহুত বছৰৰ পৰা ইয়াতে প্ৰবলেম হৈ আছে ইয়াত ৰেসপন্সিবল টু কেৱল অসম চৰকাৰ লেড বাই বিজেপি আৰু নাগালেণ্ড চৰকাৰ লেড বাই নিফিৰিও বেক বাই বিজেপি এইটো দুইটা চৰকাৰে এটা দায়িত্ব আছে বুলি আমি ক'ব খুজিছোঁ
Nitum Karbi Anglong Hampanga Songatum Kithur Pagahot Assam Sorkaratum Anu Nang Chedendon Depulote MP MLA election porhot Kivang Chot Asong Japo Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Chief Minister Sarbananda Sonowal Atum Karbi Anglong Kapabanglong Le Deja Panki Nitum KSA Asong Pen Kachesong Thip Japan Chisek Ponangko Popusi Bijoy Be Kither Padopon Chief Minister Pen Singlok Da Karbi Anglong ke bang ke Himanta Biswa Sarma pui akapre central leaders tum tak ke bang puduji la ke bang tum komentu si theklang long lo la bang ke before election si theklang long chot asi pini ni chorin appealing tum je Chief Minister Sarbananda Sonowal pusame nali election motive fund dak Karbi Anglong na humri chot bang chok chelo jongsi nale tum BJP tu sarkar jongsi ahok pet Karbia Anglong re rat fund ke claim bulon te Karbi Anglong long le ke protection ni fansi nale tum initiative en nahi lapen ke Karbi Anglong long le lapu Nagaland apan ki pi ba Meghalaya apan ki pi jongsi activities pini thelong bom lang bulon te ke bang jiar ni bang ke Central government minister puno ba state government any minister puno tu Karbi Anglong long na palu long le fan ke nil tum bang ke kisik nang kok News report Roshan Hanse Karbi Anglong Live Ahoylam Kyoputa KSA Asongatum Arni Hot Happy na Farman Nagaland Anathu Choki Chokam Kikhanga Sailong Nilitumta Ningaklong Pen Chedondon Lopusi Pherangke Amailong AJYCP Karbi Anglong Arotum Pangdakbon Kedamtang Phaikoni ni Phaikrei Arni AJYCP Bokajan Arotum Methang Asai Hemalong Pherangke Amaike Phahot AJYCP Karbi Anglong District Amaipu G2 Phukan Kaningja Tengki Non ke bangji Phaikoni ni Phaikrei Troxy Arni Pen KSA Asongatum Nagaland Anathu Arni Hot Happy na Farman Choki Chokam Amo Towar Karangkha Jipa Sai Kedengalong Nilitum AJYCP Karbi Anglong Aroa Hinpenta Chedondon Lopusi Pangda অসমৰ ভূখণ্ডৰ মূল মাটি কেউপিনৰ পৰা সুবুৰীয়া ৰাজ্যসমূহে আগ্ৰাসন কৰি থকাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত অহা 17 তাৰিখে অৰ্থাৎ মঙলবাৰে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ যি অৰ্থনৈতিক অৱৰোধ কাৰ্যসূচী ঘোষণা কৰিছে তাত আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিয়ে পূৰ্ণ সহযোগিতা আগবঢ়াম বুলি আমি কথা দিছো আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছো যে অসমৰ এই ভূখণ্ড অসমৰ সুবুৰীয়া ৰাজ্য মেঘালয় নাগালেণ্ড মিজোৰাম অৰুণাচলকে আদি কৰি পেলাই যি অসমৰ মাটিৰ প্ৰতি যি লিপ্সা ৰাজ্যসমূহৰ বাঢ়ি গৈছে তাত আমি গণতান্ত্ৰিকভাৱে কাৰ্যসূচীটো আমি হাতত লৈছো Nilitum Kachidondon Nangkoka Theke Nagalena Soratum Apong Karbi Anglong Mate Assam Alongle Kachirai Jipu Amenpen Towar Nangkaselam JCB Pen Longle Nangke Pasur Lapen Pai Nangkangkai Haihu Dolo Sida Lapu Assam Mate Karbi Anglong Penki Ing Samdun Risi Masap Ota Asyang Tong Chepado Donde Laso Joksi Nonke Sai Jokje KSA Atumta Laso Sai Dengponang Koklo Ahoyalong le alam ki dolo pulote pherangke amai phachotpen akaprek aking kam ke deng thekdam longle halapu Nagaland asorke arnivang se ahoy nangke petpen hemrit nang chikim bomlo lapen non sitami Nagaland sarkar pen amatsi suri sose amolo katumaphan longle apata pidetlo lasi laso puthak KSA atumpen saike deng ponalong ningaklong pen denglo lapen chedondo loputa pherangke amailong G2 Phukan ningje Bokajan Panananterang Karbi Anglong Live MLA election nangle G Dog Porhot non malop Ratchari Asong Doan Methang Asong Kache Phaipon Japan Saike Deng Ponasonsi Japra Langso Nihang Donsori Aklamalong APHL Setum Bokajan Legislative Assembly Constituency Committee ke Sengamai Padupon Kedamtang Phaikoni ni Phaikwai ke Thamarni Japra Langso Nihang Donsuri Aklamalong All Party Hills Leader Conference Bokajan Legislative Assembly Constituency Committee ke Sengamai Padupon Bangsot Sarupathar Constituency Diopani Constituency Nilip Constituency Duarbagori Constituency Lapen Pregjam Hawarpen APHL se along Klembangphu Abang Phiatum Nangchitongdon Bangsohot APHLC Tiripi Amaipu John Ingtikathar Angtong Ingtipendanglok Ki Ongdung APHLC Klembangatum Chetongdon Sarupathar Constituency Maipu Bong Pokathar Pen Mai Chapahim Phupon
Mailong APHLC dun mai phu kleng sarpo tisopen kaningje ponatengki APHLC asongapan radatum aningke dok lapen kemang aronateng kimisen penajoksi kapre ka song peda arnivang amat APHLC along nang chingbe dun bomlo pusi ningje pon Karbenglong Autonomous Council pen Central Sorkaratum Karbenglong along Panchayat aron nang kibiko kathe abangke nilitum APHLC atumke ajara bidi pensitami chidondundi servan ke phenlu ili inglong asotum ang theklu lapen Panchayat aron Karbenglong along nang kapado the abangke inglong aso khaitum aphan nang ke paver jia bidi lopusi APHLC maipu JI katharpen lam the jai pon naisi latum si netum a Panchayat lopu hala sikhido long ki puat teng si en nang ji pu bom lo sita non ke la ke en edet si sikhido la long ki pu alam Indiana constitution along ki pu alam tak kroi kredet si non council atum la pendak BJP atum central government pen chelang si non ke sarpanch sinang bilo panchayat sinang bilo mukhia pusi pulo nilitum la ke vehemently oppose lo la ke nitum ing tang rak pen cepang tang rak pen nitum la ke nang ni pusi pulo athema la servan kep pupine ne hello ilitum tribe atum identity ba ang thek lo la so ang thek yong severe dat lo te itum khei ta ver dat po la ang thek kapivir veji aphan se sik schedule ke claim ilo la pot si la ke nang ni pusin itum pu bom lo la pen pu bom yelang la pen la ke deng de la pen munit atumta la ke rat atumta ke do ana rat tumta la ke inglong aso tum an ke deng nang ni Lang chiting pen Subhas terang Karbenglong live Pholoni constituency Salawar Longkathar arong along kedo primary health sub center ahem dota dopake joy nakajok radatum kisung anke aprangason thak kisung chichak nang prongbomla Pholoni constituency angkang Pholoni ahithi pen kahilo kilometer narket nedo Salawar Longkathar pu arong along kedo primary health sub center kibi panajok ongdong tebok terai arong radatum ke joy van pen seka chilang avarsai longpon popura aning arong chipi pon rentilo bonta labangso seka chilang ahem dolo pupen ningkan hini nesi se chilang donlong chot pusi tebok terai aradatum nang chithandon Perangke abotung pet kahomri damhot kethek damlong sub center ahem kilo damji atowaranta aveser ahem kangram thuong purui sangmanaram ki hingthepen phere meme asonse thek damlong sola sub center along nidum thegam lo alotina hemle lang simi kangram su ke do bang ave la pen hiji me hormu sin nidum thekon lo ihi le lang simi ekdom ingram su phorui la pen kopipina hormu dang mong do oji la sin nidum dang ka homri gel han lo la bang so sub center ko an si develop ma ko an si munitum je doma ke claim dum doma stop dum doma we ma pun nidum na homri pen nidum da thek kon lo stop ke thek lo ingali I hem se a compound kangram phere me an pin sin nidum thek kon lo Halapu kiduk kelak rada tumapan sekelang atum joy kepen rada pan awar saiki piponjikali nampi paman thudet khangjang bangso pathak tebok terai rada pan herang kepen karjohot nangke thano na tengke laso asap center ningkan hini anbaksi se chelang donlong chotlo laso penapi labangso asap center along ningkan krep ho anbak dolo chokomaratum chebang rentite lapen asai nang cheklem kle La sojok Pholoni Longkathar lapen rongni rongthoma radatum keso keunea porhot penangan kisung ke pho nangno Lasi bangso pathak Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Medical EM Khonsing Rongpi lapen MLA atum kanghon kajinsopen puthot Salawar Longkathar arong along kedo primary health sub center nangpareng pipon bek thaputa haladak arong radatum kachoningri alamthe pherangke atumathengno nangchepaklang don Kidudi abusor doi ulo nilila anang ton pena lam chini e wai fish tame
ningkan krip ho bag duig lut dak duig ikke pai se avek dia lu ke so ningkan chirang thin pu sera poni ni tumke e lang hin pholoni center son sini ni tumge ju phelo tami si poni na kok lo customer tu si tami franci ke thik lang mati masih si poni na kok lo tum nong we heta lo ni li tum dos sari dos ansi dak hemeng ke so chip bon holo ring thepi si chip poni lo li tum ke dorkar sot ke du si ke nang po theni li tum kisu kun ega chilang tirtheni litum ko ane kosto iglo mati so lam na si nang du ong mi ong lo nang du thek ong mi ong lo kali si prap jin pen nang ki claim thu si doctor pirthi si tami ke wang thu si ni litum ke chor I thu iglo ni tum man ke Pholoni pen dirchuna rongpi Karbeng Long live Tanti pini prime time berta kala pon sakang tonik lo domi thakme kardom